Iperimeter yocingo oluyi-rectangle iwu-0.72 kilometers uma likalwa. Ubude bendawo ebiyiwe u-160 meters. Yini ubududla noma i-width yabo? Sinocingo oluyi-rectangle nalo siludweba. Iperimeter yalo noma i-distance yamacele wonke ihlanganisiwe sitsheliwe ukuthi u-0.72 kilometers. So uma silirawunda lolu cingo silikala sizothola 0.72 kilometers. Ebese i-length yalolu cingo noma ubude yalolu cingo 160 meters. Le i-length 160 okusho ukuthi nale kuzobe i-length ngoba phela kwi-rectangle ayalingana amacele. Lena ke esima ke ewu-W i-width noma ubududla balendawo ebiyiwe. Iperimeter yocingo icele elilodwa. Iperimeter yocingo icele elilodwa lo width plus lo 160 plus le enye i-width noma lobo bunye ubududla plus 160 meters omunye futhi ngoba phela awu-4 ama-side. 2 plus 2 4 plus 160 meters lo. Asithi lo W vele uwamamitha. Uma si-eda zonke lezinto esiyibalela sizothi W plus W osinika u-2W plus 160 plus 160 osinika u-320. Loko kungama-meters njalo. Ebese sithi ke iperimeter kusho ukuthi sitsheliwe phela la kumbuzo wethu ukuthi iperimeter yethu u-0.72 kilometers. Thina sizama ukukhombisa ukuthi ngempela iwona noma cha lo 0.72 kilometers. Kodwa ngoba phela ama-distance ethu la ama-length lawo angama-meter asishintsheke lama-kilometer abe ama-meter. Sizokwenza kanjani lokho? Sizothi kuzomela sithole ukuthi mangaka ama-meter kwi-kilometer. Siyazi ukuthi awu-1000 ama-meter kwi-kilometer elilodwa. Ngakho kuzomela si-times lo 0.72 ngo-1000. Sizothola uba uma sithi 72 times 1000 sithola u-72,000. So ke uma sithi 0.72 times 1000 simuva izikhali ezimbili ebese sifaka ikhoma yethu. Kusho ukuthi u-0.72 kilometers u-720 meters. U-720 meters lo. Asibheke ukuthi ngempela iperimeter uwona no 720 meters lo. U-2W plus u-320 wethu suthola ku-160 plus 160 meters. Kumele usinike u-720 meters. Asehleke sithi 2W plus 320 sithe equal 720 meters. Asiminus ke u-320 komabili amacele ale equals ngaka left nangaka right. Khona sithola impendulo yethu. Sithi minus 320 ngala, sithi minus 320 ngale. Ngala ngaka left sizosala no 2W kuphela ngoba 320 sesususile.
Mase ngaka-right 720 minus 320 usinika u-400. Kusho ukuthi 2W usinika u-400. Asidivide-ke ngo-2. 2W divided by 2W, 400 divided by 2 u-200. Lokho kusitshela ukuthi ama-width ethu lawa inye iwu-200 meters. 200 meters la, 200 meters ngala enzansi. As-add-e ku-200 abawu-2 no-160 abawu-2 khona sizobona ukuthi ngempela sizothola u-720 yini. Ngempela mawuthi